Iko video khailani chwng khe khibi kalangjak hai chini team rok bai. Pura bus bai khibi kalangjak kha chwng tin jona. Pura chwng le pura suwang. Thangbai khe chwngno khibi ma kalango borok. Ani bag khe se sokpai langliya. Lai thangkha te. Ko phaikha na. Chikonti phaikha, iko ani chikonti. Oi, biyang khara nai, tongare, tongare. Oma, hilmani. Iko. Chwng sokpaikha Kolkata airport o. Hwnkhe tabuk ongkhorna nai tonglaio. Bag rok nai phaikha. Ongkhorna bagwi nasing tonglaio tabuk. Jotono janja ja hai wnglaijak. Photo bujaknani phaibai. Da bujagadi. Naithogo, naithogo. Nwng tamo bagwi oro aswk ma tongkha sagani khe? Lengmani bagwi borok chini dorong naisingmani. Takhon phaiya kunda, koito phainai bo? Borok 11ta ni, 11:30 no pungsaka. Omo jotono aro thanai party bai. Nwng khe tamo se mogwi tongkha sa? Mai do khujak, yang naisik di. Baire o ongkha se nai tongkha sa. Tam sitra sa sa. Ber rok le tabuk airport o. Chini dol rok no nasingte nasingte 11ta time hwnkhe ba. Bongno ma nasingwi ma tongo hwnkhe chwng haino gori tonglai o jaga o. Aswk naithok ya o airport. Chini Tripura ni teisa naithok bwla Agartala ni. Footpath o chana phailai chwng. Aswk kun chajaknai kwrwi chini mote oro. Acha, diba na? Mix fruit chana nai tonglai chwng tabuk. 5 ghonta gari gai nai di. Chawi phailai kha chwng. Chwng thopai lai kha. Kasa kasa lai kha chwng ta khai. Mai chana phailai kha chwng kopi ang twi lai. Leng suka 9ta baji kha. Ma thanda chwng si o phataro ongkho male. Rosa kha. Oro no guri guri ma. Iko toktwi bai mai ma chanai chwng tini. Saya. Leng suka pura, mai kusuka. Hingke chwng chini room o chwng atjona. Yang naisikgadi. Bon phunukgadi. Bo bo exam rwna phaio. Kisip twi jak. Eko, amo khe college. Amo khe hostel, tai chini hostel. Oro khe mamui songo songnai. Iyang khe gate road. Oro dogan rok tongo. Oro khum rok. Iko ma khe chini hostel, hostel, hostel life. Chini room ni jugar iko. ऐसा मत दिखाओ, बेइज्जती मत करो मेरी। Ei, boot ni yasi iko, maring maring hadi. Miya nang nopor chin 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 khlaijago tini khe. Dek. Oi, nungmo biyang ni anya man phaikhe TV rok tongkhe TV rok twi phaijak nai le. Anya kas twi phaikha, dwkhwi twi phaikha. Phan jugar ma khailaio naidi. Soi rwkha. Tamo khalaigana. Thangsinai kha. Tata. Tata, kam kwrwng khe thani ako. Bo jaga Saha Ali Mondir. Dako, tata. Bo chini ro ekdin ni bagwi tongwi thang paikha. Dogan phaijak. Iko, chini college. Gate. Cherai rok habwi football thwng tonglaio. Chwng khai dogano phaimani. Iko gate bwskango dogan iko thepajak si. Hingke cherai rok bai kisa football thwngwi naigena tabuk. Bono hari ri kwlang thanai thwngwi nai. Nini khe de khumbo bwtwi jat. Kormo bubar khe yang bini bwthai hingke busu cactus hai. Hor bo aswk se sijak liya ta. Oi, komo se bwthai belai se phati thango mo last o. Busli, busli. Busli khok twlang lainani. Je jaga thangwi bo ang khe khum hamjak sugo. Khum mang rutugo ang. Khum hamjakmani gunui khum mang nai tongo ang khe oro guri nai tongo. Kuphur jat, kwchak jat bo tongo, bwsa barliya kwchak, oi bai se. Habini kisa phunukmano. Chini college ni garden chikontiya. Room o chwng tabuk atjona se na? Satjona. Satjona. Oh, sajik ko pudina. Sajik ko niha. Oh, to chiko sundor tong la sa, sa soka. Ang kuchuk khoro na phini. Mama songnai rok phaikha. Tini khe tam bai jani masa ono tabuk horo khe. Miya khe phaima log loge toktwi bai ma chakha. Hinkhe tini phungo to mai chariya. Dibar jora hinkhe ah mai charwkha. Hinkhe tei kaisa komla bosok. Hinkhe tabuk horo khe tam bai jani charwnai ko mangni bwrwi songwi charo, khurui charo. Oh, nahali. Duita bwtwi twi kalangjak. Tok. Disturb wngkha kharma singsa. Kaisa o simi se hapno, ta kaisa o se hapya na. Hani wngnai. Kaisa khe o tola ni bathroom ni, tei kaisa khe saka ni bathroom wngnai. Hani wngnai. Nahani chini hostel gurijak khe pura tam bolong rok. Ekdom haba haba. Ee, mwkhwtwng rok. Siyal se phai tongo oro, thaichungo chwng siyal nugwi nai. Sira ma nailai suka. Tamjani rok pungwi tongo. Sator bwla chwla rokni bai. Ako bai bebak ek hinkhe. Saka o kasainai kisa exercise khaigana hinwi phaimani tabuk baji tongo 6ta. Omo bar paikha te, omo bar phuru sira naithogwi tongsukhuna. Bwthai se thai tongsu. Chwng bachakha hinkhe no sal se yang pajak, hwnkha hinkhe chwng khe ulta hai nangjak tongsukha chini yang khe to yang se pao hwnkhe ba. Hinkhe oro hwnkha hinkhe yango se pasao. Sida bachakha hinkhe yang tei pasajak nugo. Naithok to nokhor kaham ang tongo tei. Exercise khaina hinwi sat saka o kasai phailaijak chwng ani dol bai bo khe khai tongo. Tini bai khe 2 din wngkha hostel life. Ang oro chasuk tongo hani kun boundary boundary kwrwi. Porikha bai phaimani vlog rok borok khai mansinai ba. Asta no nok rok khatangjak para rok khatangjak nadi. Dati ang oro phaimani dati bachao. 5ta rogo 5:30 rogo bachai paio. Phaimani dino aswk khe lengkha aswk khe lengkha o mayo tei sana kok kwrwi khe. Aswk phaimani ang. Tabukno first aswk khe gari kwbang kasao. 6-7 ghonta nangkhna gari o mang gari o. Chini yang ni hai lama hwnkhe ang thwi thangkha mo. Yang to bo lama kokoi mokoi kwrwi pura lama suja tei bus chaloknai rok bo aswk khe speed khe chalogo. Pura haino thwi thwinai gani ma tongkha ang tongmani guni phaijak lang. Poriya khe poriya tongjak liya. Bwkha bising bising bai ma tongsukha ang bui hai thwi bo maya. Bus rok hai khe sundari bo tong maya aram khe bo tong maya pura suja khe ma tongo 7 ghonta hai rok. Aswk khe bus o achugwi tongwi naidi bus cholijago. Pura mwktwrwi bo phaio. Hwnkhe kisa kisa bokhorok bo mimo kisa kisa kwpana bo naio oklai chao emtwi hai wngjak ta tobo kunu tongliya. Phaikha hwnkhe no pura yathek yak suinai. Angko mai cha rwkha chwngno toktwi bai mai cha rwo. Mai mui chai manliya diboni theke mai chajakya phung aisiri je mai kisa chai phaimani nogo. Abo tharuksa chwngano ama dal songwi charwi rohormani. Hotel o mai charwma bang chaliya kwpao hinwi nai hwnkhe mai charwma logi logi no se chwngno tubuphaio hwnkhe 20 minute se hwnkhe ba ang mai chaliya kwpanai se hinwi nai chwng chini dol jotono se mai chabailiya kwpanai se hinwi nai hwnkhe ba oro phai se 10ta wngya khe 9:30 rogo mai ma chakha khe mai chai painai yathek yak suinai o haino bwdamsa kwlaima thokha kunu saimaliya sat saka o phainai kisa nila rwngkha room o to borok tongmani bagwi aswk vlog rok khai tongya bwle aboni bagwi khaijakya ta. Hwnkhe porilaio, hwnkhe gan rok baksa khwnalaio. Hostel life bahai nw hinwi ta, ang hostel life waisa phano ma tongya kho tabuk first time. Ang chwrai thai hostel tongna muchungmani ta ang ma tongkha. Twma jaga bo wngkha aswk sal aswk sal, airport bai aswk sal aswk salo. Tamo khainai tabuk kunu khaina kwrwi porina bagwi haikhe ma tongo kosto khe. Omo khe bwskang hamjaknai. Khum rok kaijak twi naithok naithok khe. Oro khe mamwi songo. Oro mai ma chao chwng room o chakha hwnkhe. Oro chaphaidi hinwi hinjago ta. Puila ni dino khe chwng room o twlangwi chailaikha. Hwnkhe aboni pore hwnkhe oro chakha ta. O sajna bwlai nugwi nai aswkno berem bwtwi chana muchung sukha. Ano bwlai se sira kaham kaham kwlwi kwlwi. Chaya chathok tong sukha. Bwthai thaisa thuisa aswk bwthai thaya, bwthai kolok kolok bwlasa. O bubar bar phuru khe bwswk naithok tong khna. Kaham kaham bini. Bwthai thai tongmai su tamo bo. Yang hwnkhe pura thalik bagan bai thepung bagan, thepung nugwi bo pura gudok chana muchung sukha, thepung cha haino kwbangma kaham kaham kolok kolok gudok chakhe thoknai jat. O jaga o hwnkhe siyal nugwi paikha chwng asiri siri janla twi khe naisik tongmani se siyal to miya horo bo haino sacha kanwi rok nukphi siyal hwnkhe chwng khe aming siya bo aming aming hinwi aming bo tongo aming hinwi tong tiro phaino chwng khe aming nugo ulo male kubui tini phungai male siyal nugwi riro. Thepung jora twi khe kwbangma pura haino kaisa naharwi nai gudok chai nai muchung sukha pura gudok chai thongnai jat thepung mang chai ang bo kolok kolok kaham kaham. Muya jora oro muya rok achai ta. Thangsinai room o. Himpaikha juta khulugwi himphano aram nangliya, ayang bwskangni gate hwnkha hinkhe tala rijak. Ani bagwi baire ongkhorwi manliya, grill tala rijak ta chini building ni. Hwnkhe borok phai tala khuluk paijak, chwng ongkhorwi manglak hwnkha hinkhe ba. Ayang thaya kwrwi jabra pamtwi gwnang kapheno muchungmani ayang thaya kwrwi sat saka ma kalaisio. Thangsinai room o. Lengkha, exercise khlaiya borok ma hai yathek rok kisa meyang rok maikhe bwsak rok sabai sinai tini hai nang khaimani. Oi, phaibai sidi ba, thangbai na. Tini mo belai overload khe khaikha, hinkhe bwsak rok sabai bachai manglang.